Dicaliak kulik lah banyak nan kanduak, diesek uban lah banyak manabuak, gigi lah banyak nan guguak, mato lah mulai kabua-kabuak, nan katuju makan bubuak. Kok duduak lah suko maunjua-unjua, lah mangongo pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah lun. Alah tu lah ampia-ampia tu mah. Ndak baa juo doh maunjua juo lah, ndak ambo doh, ambo berang doh. Panek mah tuangku, baa ndak panek eh, kaki lah lamo dipakai. Ado lo ambo mangaji patang tu, ibu bapak, panuah urang di musajik tu. Sampai malimpah urang ka lapau agak eh. Iyo, banyak urang kini ko di musajik tu, maunjua juo banyak nampak di ambo nyo. Tu ambo sabuikan, iyo ka mati awak, iyo. Lah banyak nan maunjua-unjua, langsuang nyo katuikan kaki eh. Dareh langsuang bunyi katuiknyo, ibu bapak, takuik eh mati. Ibu bapak di siko ko ado nan takuik mati. Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah lo mati, kan iyo ndak? Sasuai dengan petatah petiti nan nyo sabuik duda ko ka ambo tadi, ya. Eh, ndak? Yaitunyo adolah, kato guru-guru kito, hari patang matahari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak kandu ka surau, tibo di surau dimujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko, ibu bapak, ko nasi lah manjadi bubua ko mah, ndak bisa dikambalikan nasi ko manjadi nasi lo lai. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sadonyo salam kemuliaan kapado Bapak Pengurus Musala An-Nur beserta perangkat-perangkatnyo. Setelah itu, salam kemuliaan kapado Bapak Wali Nagari atau yang mewakili, kapado Bapak Wali Jorong, kapado Bapak Bamus. Pokoknyo, salam kemuliaan, kehormatan kapado urang cadiak pandai kami. Ndak bisa ambo sebutkan satu persatu, ibu bapak, pokoknyo kapado urang cadiak pandai, tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau rantiang nan ka mancucuak, tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Sadonyo salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bil khusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu, salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Yo, Bu. Yo, Pak. Iyo, Bu. A nan iyo. Dihormati, walaupun nan bagigi maupun tidak memiliki gigi, tetap dihormati. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu jo bapak. Yang alhamdulillah, nama nan bakaki lah dapek kakinyo langkahan untuak manuju rumah Tuhan ko. Nama yang batangan lah dapek tangannyo lenggangan untuak menghadiri majelis ilmu. Dan tak lain dan tak bukan ma'arok yang namonyo nanti karedoan Allah di hari kiamat. Kan iyo model tu ndak? Kito yang hadir pado kini malam ko, awak urang nan nyo piliah di Tuhan juo ko, ibu bapak. Baa kok sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Tuanku? Tando sayang Tuhan ka mangkek awak. Baa kok sampai sayang Tuhan ka mangkek awak, Tuanku? Tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Kama masuaknyo nan rancak tu, Tuanku? Nan rancaknyo masuak ka dalam sarugo. Tu nan rancak. Kan iyo, Bu, nah? Ibu bapak, kama rencana awak, masuak sarugo apo ko masuak ka dalam narako? Masuak ka dalam sarugo. Dak ado baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Oh, lai, eh? Ibu bapak ado barencana kini ko masuak ka dalam narako? Ndak. Tu baa nyo langsuang awak masuak ka dalam sarugo? Maninggaan sumbayang lai ado? Oh, lai, eh? Nan jaleh masuak ka dalam sarugo. Mudah-mudahan lah, ndak? Berkat kini ko perjalanan awak, perjuangan awak untuk menuju rumah Tuhan ko, dimudahkan awak nanti menuju jalan ka sarugo ko. Jadi, selalulah kito bersyukur amak jo apak kapado Allah dengan melafazkan kalimah hamdalah, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Jadi, kalau kato guru-guru kito, ibu bapak, makna syukur ko adolah simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ako lah sehat panyakiknyo, Pak, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Nyo mentang lah sehat panyakik kito, ibu bapak, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali diantaan juo roti ka e nah. Sakali-sakali diantaan juo pisang ka e. Ako baru di kito dapek makna syukur. Kadang lah ditolongnyo dek urang maubek e, lah dibantunyo dek urang, a nan urang ko ndak nyo sapo-sapo doh lai. Bahkan urang ko nyo lawan batangka. Bahkan urang ko tadi nyo fitnah-fitnah. Ako ndak dapek di kito makna syukur doh, amak jo apak. Salawat dan salam adalah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Lai dapek dek ibuk tu? Oh, bin aja ya. Tapi kalau namo-namo e, lai dapek ciek duo. Kadang lah dicubo maapa tuanku, maklumlah dek tuanku, kalau awak lah agak baumua ko, diapa ujuang, ilang pangka, diapa pangka, ilang ujuang, diapa pangka, diapa ujuang, di tangah-tangahnyo pulo nan dak takana lai tuanku. Ako nasib kalau lah tuo mulai maapa atau mangaji. Dak baa doh ibu bapak, nan pokok lai amuah kito ka surau. Sabab kato Nabi Muhammad, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan, fatahlik." Jadilah kito menjadi orang yang berilmu. Dak namuah kito manjadi orang yang berilmu, jadilah orang yang pencari ilmu. Dak lo namuah awak manjadi orang yang pencari ilmu, jadi orang yang lai namuah mandangarkan ilmu agamo. Dak lo namuah awak manjadi orang yang mandangarkan ilmu agamo, jadi orang yang kaampek, au muhibban, orang yang cinta kepada orang yang menyampaikan ilmu agama. Jan sampai kito manjadi orang yang kalimo, yaitunyo, wala takun khamisan fatahlik, yaitunyo orang yang bodoh. Ko silsilah Nabi Muhammad, ibu jo bapak, tapaliaro sampai ka Nabi Adam. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad ko tadi, tigo kali pagi, tigo kali sore, mangko inyo akan mandapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah ibu bapak dapek anak nan lai patuah ka Tuhan? Lai namuah awak dapek anak nan lai hormat kapado kaduo urang tuo, eh? Lai namuah awak dapek anak nan lai taat ka agamo? Lai namuah awak dapek anak nan cilako ka makai awak? Lai namuah awak dapek anak nan suko main chip? Lai namuah awak dapek anak nan suko mambantah kini ko parkataan awak? Kan ndak namuah urang dah. Cito-cito awak ingin mandapatkan anak yang soleh dan solehah. Kok ingin ibu bapak mengamalkan, amalkan. Oh, ndak dapek di ambo doh, Tuanku. Ah, baco je salawaik nan ma nan dapek di awak. Lai namuah amak jo apak mairiangan ambo basalawaik? Nan ma nan indak dapek, ngarik-ngarikan je muncuang awak. Kan takah-takah dapek tu bunyi tu ndak? Nan ndak buliah ndak sato basalawaik kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri. Nah. Lai sanang, Mak? Lai sanang? Oh, lai. Ambo doaan, sia nan lai sato basalawaik ka Nabi sabanta ko, mairiangan ambo, capek andaknyo masuak ka dalam sarugo. Oh, amin. Di sato mak tadi tu. Kalian ndak mangamik je, ndak? Ha. Bawa lah kajang nyo mangamik je. Ha. Lah. Di kato guru-guru kito, ibu bapak, makna salawat ka Nabi Muhammad ko, oto mak etek jo oto mak datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun ibu bana jo apak kini ko basalawaik ka Nabi, nan ka salamaik nanti di hari kiamat tantu awak. Dak ado partolongan dari angku-angku niniak mamak nanti doh, ibu bapak. Dak ado partolongan dari kaduo urang tuo nanti doh. Manyalamaikan untuang surang-surang, hanyo nanti partolongan nan ka kito harok nanti, yaitunyo dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu jo bapak yang dimuliakan Allah, sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, diteleponnyo ambo di pengurus kito, bahwasanyo kito pado kini malam memperingati Nuzulul Quran. Kan iyo model tu ndak? Alhamdulillah, sehat badan, panjang umua, nan kecek ambo ka abang ko tadi, batamu kito nanti di Musala An-Nur, di Cancang Tinggi, di Tiku. Kan iyo ndak? Alhamdulillah, ko mah lai panjang umua ambo, lai sehat juo badan ambo, batatap muko kito pado kini malam. Kan iyo ndak? Jadi, sabalum pangajian bataruihan, salamo iduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakarek, mungkin sakali juo ambo kamari baru ibu bapak. Tapi kalau lapeh ka Lubuak Basuang, sampai ka Pasaman Barat, ka Pasaman Timur, alhamdulillah, lai. Tapi kalau nan daerah kamari ko, mungkin sakali ko baru. Jadi, salam perkenalan dulu saketek, kali ndak baa ndak? Tu beko awak kalua dari surau ko beko, tanyo batanyo awak. Batanyo urang ka maki awak beko, di ma ungku tu tingga ni, ceh. Atau sia namo ungku e ni? Beko awak jawek lo beko, ungku tu ndak tantu di den doh. Pokoknyo ungku tu ketek je nampaknyo. Sudah ketek kuruih lo, sudah kuruih itam lo, sudah itam mato sipik lo. Tapi ungku ko ciek lo salahnyo. A salah e ungku ko? Nyo itam manih. Ha. Tu salah e ndak? Lah, namo ambo Rahmat Daniel diagiah urang tuo. Panggilan Daniel. Alhamdulillah, kampuang ambo Nagari Singgalang, Kecamatan Sapuluah Koto, Kabupaten Tanah Datar, dakek kota Padang Panjang. Sekolah SD, setelah SD lanjut SMP, setelah SMP lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih Singguling, pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto, SH, di Lubuak Aluang. Labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 5 tahun saja. Dak sampai ambo manjadi tuangku di sinan, ibu bapak. Tapi tuangku sakarek, alhamdulillah, lai. Lanjut ambo ka pondok pesantren, yaitunyo Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuak, dakek Simpang Tigo Sintuak. Pimpinan yaitunyo Abuya Azhar atau Ungku Sidi, alhamdulillah, labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun saja. Sapakaik Buya diagiah gelar ambo tuangku. Kalau di Padang Pariaman, kalau urang tamaik mangaji ko kan tuangku ndak. Kalau yang laki-laki tuangku, kalau yang perempuan tuangki. Baan mak. Kalau tuangki yang perempuan. Iya, iya, iya. Kalau yang laki-laki ustad, kalau yang perempuan ustazah. Kalau yang laki-laki soleh, kalau yang perempuan solehah. Dia terangnya tu, kalau tuangki ndak doh. Tu makonyo pi main tu lah ka ringan-ringan tu sesekali. Caliak lo kampuang urang tu. Lah, diagiah gelar ambo tuangku. Sapakaik niniak mamak ambo di kampuang diagiah gelar ambo Labai Bagindo. Tapeknyo tanggal 17 Juli, hari Senin 2023 kapatang, dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman sewaktu itu, Bapak Bupati kito Suat Tribur. Dihadiri, diresmikan gelar ambo di sinan tu Tuangku Labai Bagindo. Alhamdulillah. Kelahiran ambo 1999, tapi umua ambo kini ko 25 tahun labiah saketek. Ketek baru, Pak, nak? Alhamdulillah. Itu salam perkenalan dari ambo, ibu bapak. Ada yang ingin bertanya? Tanyo ciek tuangku. Tu lah nini ngku. Sampai kini, alhamdulillah, alun doli. Di ko ado ibu jo bapak nan katuju jo ambo beko, ambiaklah. Oh, min ambiak-ambiak baa ko tuangku? Kalau maambiak-ambiak je kan mudah, nyo ndak? Kalau tuangku di Kabupaten Padang Pariaman ko kan, Pak, kalau ingin awak mambinantu tuangku kan pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Tu patang ado kawan ambo barang rumah, senior ambo tu uang ilangnyo 20 juta tu. Ado lo patang cek lai senior ambo 35 juta. Kalau nan kecek buya ambo, Pak, nan ambo ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Nan kecek buya ambo. Kecek Buya ambo sawaktu itu, nan anak murid ambo ndak paralu pakai-pakai uang ilang, ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Tu baa nyo, Buya, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Lah, tu salam perkenalan sagelintir tu nyo tu. Ya ndak? Dek namonyo awak dek sakali-sakali batamu namonyo ndak? Ah, jadi ibaraik oto amak jo apak, oto ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko, talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato awak dulu lah nyalang. Sabab kalau mangaji jo ambo ndak do payah doh. Baa ndak payahnyo tuanku, nan ma nan ka duduak, duduaklah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka maunjuak, maunjuaklah. Nan ma nan ka maota, maotalah. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Tapi pasan ambo ciek, kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nan ma kawan nan jago, tolong bisiakan ka talingo kawan awak nan lalok, ambo tunjuakan doa e pado kini malam. Tatapi jan tunjuak-tunjuak lo ka urang dak. Cukuik awak je nan tahu risiko ko ha. Baa caro mamandoa e tuanku? Caro mamandoa e, kok ado kawan awak nan lalok, latakan talingo awak, latakan tangan awak ko tadi dumpun talingo e. Eh, ndak. Latakan tangan awak dumpun talingo e, atau dumpun turiak e, dibaco doanyo ko tadi mulai dari a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu doanyo tu nyo, Pak. Ndak panjang yo doanyo. Tapi sakali-sakali baco. Beko tiok sabanta, innalillah, innalillah, innalillah. Ane kecek ka awak, dia lo lah ibu ko ha. Awak lun mati lo lah innalillah nan nyo sabuik. Ayo nak salamaik ibu ko doh. Ah, sakali-sakali saja je baco, yo, Bu. Nan ma nan ka pulang? Ah, beko lah. Awak pulang tasasak jo jauah ambo kamari tu, awak main pulang deh. Samo kito pulang beko di. Lah, sabalun pangajian bataruihan, ambo minta maaf kapado kito nan basamo dahulu. Talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu amak jo apak. Lai namuah awak mambari maafkan ambo ko ha? Alhamdulillah, tugas ambo di muko ko amak jo apak bukan maaja awak indak. Kito samo-samo baraja, konyo ibu bapak. Kan iyo ndak? Tapi ambo maingek-ingek nan lupo ka makai awak, manjago-jago nan takalok. Sabab kalau lah ambo caliak dari siko apak jo amak, dunsanak nan ado di siko ko, ko kalau ambo caliak ko 98% lah masak jo kaji ko. Dapek ndak? 98% lah masak jo kaji, ndak mangka gai doh lai lah masak. Kan iyo, Mak? Yo, boleh, Pak. Ah, iyo. Ah, jadi, di tugas ambo makin iko maulang-ulangan kaji kito, yo, Bapak. Mudah-mudahan pertemuan kito pado kini malam ko jan sekedar di ateh dunia je, batali nanti ka kampuang akhirat andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lah, setelah tu, ciek lai dalam wirid pengajian ko, panyakik wirid pengajian ko ado tigo. Urang nan mandanga pengajian ko, panyakiknyo ado tigo. Piliah je lah dek awak antaro tigo ko deh. Nan partamo, ado urang ko mangaji atau mandanga kaji bantuak ikan sehat, tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndaknyo masak, danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado, keto pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah digolongkan, picak buliah dilayangkan, ko nan banamo ikan sehat, Bapak Ibu. Ikan a namonyo tu, ah? Ikan a dari lah seperti. Ikan sehat. Bako latiah jo ibu. Patah samangaik jo model, Pak. Ni samangaik ibu-ibu, Bang. Ibu-ibu kalau samangaik, ibu-ibu kami laki-laki samangaik lo. Kan iyo, Pak, dah? Ha, lah. Yang kaduo, yaitunyo ado lo urang ko mandanga pangajian bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius tu, Angku, nan muluik lai tangango, tetapi makan dak talok doh. Nan kecek tuanku di muko ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua mamikiakan iduik engka mati. Kiroak aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ko kanai bius ikannyo, ibu bapak. Ikan a namonyo tu? Ikan kanai bius. Yang katigo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati tu, Angku, nan angguak lai kuaik. Nan ati tuanku lah sanang di muko, kok kaji tuanku nan nyo angguakan. Kiroak, dek makuak makonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga baa ibu bapak, baralek urang di Pinaga, rami di anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Oh iyo, cek tu. Lai jujur je urang siko, ndak? Atau baralek urang di Sintoga, rami di anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado urang wak tu? Oh, lai, alhamdulillah. Ah, berarti ado saronyo tu. Dipiliahlah di ibu bapak ikan sehat, ikan kanai bius, apo ko ikan mati, tu kembali kepada diri kita masing-masing. Ko ikan sehat, ko mah bantuak e. Ko ikan kanai bius, ko mah takah pulo bantuak e. Ko ikan mati, ko mah lambo sampaian. Tu tergantung kapado kito lah, ndak? Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh ibu bapak bilo kito ka mati. Kan iyo ndak? A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tuanku. Contoh kito menghadiri Nuzulul Quran pado kini malam ko ah. Ko ndak ka taulang-ulang doh lai ibu bapak sampai dunia kiamat. Baa lo ndak ka taulang nyo tuanku, bisuak kan ado juo nuzul Al-Quran baru tahun bisuak. Nan tahun bisuak ndak samo jo tahun kini doh ibu bapak. Berbeda-beda fadilah yang Allah berikan. Atau sebaliknyo, kito melaksanakan solat tarawih tadi di malam nan ka-25 dah. Di dalam kitab Durratun Nasihin, siapa orang yang mengerjakan solat tarawih di malam yang ke-25, maka Allah bebaskannyo nanti daripado sagalo macam azab di dalam kubua. Ah, iyo nan maamin tu nan lai sato. Ko kadang nyo nak sato doh amin. Amin tu kecek antah apo nan diaminan eh. Kali sato ndak? Tu ndak taulang-ulang tu doh lai. Jadi samakin lamo atau samakin taruih kito mangarjakan sumbayang tarawih, apolagi nanti di malam ka-30, tu samakin gadang fadilah yang Allah berikan ka maki awak tu mah. Tu makonyo 10 malam terakhir gunakanlah sebaik-baik mungkin. Kito gunokan kini ko diri awak untuak baribadah ka Tuhan. 10 malam terakhir ko kuekan ibadah awak, mantapkan saketek lai ibadah awak. Kalau 10 malam nan partamo, iyo rami urang di surau, Pak, dak? 10 malam kaduo ndak iyo sabana rami iyo urang dek. Beko 10 malam nan katigo ko lah berbagai macam urang lai ko. Ado nan mambuek kue lebaran, ado kini ko nan pai shopping bagai, ado kini ko pai main ka Pantai Kata, ka Pantai Arta bagai, atau kini ko ka Danau Wateh, Danau Bawah, Bukik Lembu Padang ke tampek main eh, atau kini ko di Ngarai Sianok atau Jam Gadang di Bukiktinggi. Jadi bagai macam urang kini ko nan ka mambuek ibadah urang ko lalai. Jadi, ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, anggaplah Ramadan kini ko Ramadan terakhir untuk awak. Sabab kito memperingati Nuzulul Quran adolah sabab Al-Quran ko turunnyo pado bulan suci Ramadan, ibu bapak. Tapeknyo tanggal 17 Ramadan 610 Masehi, sewaktu Nabi Muhammad baumua 40 tahun, wahyu nan partamo turun adolah di Gua Hira. Ya ndak? Jabal Nur namo e. Ado di Makkah tu banamo Bukik Jabal Nur. Di Bukik Jabal Nur tu ado banamo Gua Hira. Gua ko tadi, di situlah Nabi bersembunyi, ataulah di situlah Nabi itu nyo sadang berzikir. Sadang talamak-lamak Nabi Muhammad berzikir, tapeknyo patang Ahad malam Isnin, berzikir Nabi Muhammad, ibu bapak, tibolah urang gadang. Salamo iduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakarek, sakali ko lo nan batamu di Nabi, urang nan sagadang ko baru. Ya ndak? Ah, nan kecek urang ko tadi kapado Nabi Muhammad, "Iqra ya Muhammad, ma ana biqari." Bacalah Muhammad, ambo tidak mambaco. Lu suruahnyo lo baliak, "Iqra ya Muhammad, ma ana biqari." Ambo tidak mambaco. "Muhammad, iqra ya Muhammad." Bacalah Muhammad, "Ma ana biqari." Ambo tidak mambaco. Manggaretek Nabi, ibu bapak, kadinginan, babaliak Nabi pulang, tibo di rumah, a nan kecek Nabi Muhammad kapado istri tercinta Siti Khadijah, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni. Tolong engkau selimuti aku, selimuti aku, selimuti aku." Kadinginan Nabi Muhammad sewaktu itu, ibu bapak. Setelah tu, bisuaknyo babaliak lo Nabi Muhammad baliak ka Gua Hira ko tadi. Tibo lo urang gadang ko baliak. A nan kecek urang gadang ko tadi, "Iqra ya Muhammad, ma ana biqari." Bacalah Muhammad, ambo tidak mambaco. "Iqra ya Muhammad, bacalah Muhammad, ma ana biqari." Ambo tidak mambaco. Langsuang lo Nabi Muhammad kadinginan manggaretek baliak, ibu bapak, babaliak pulang tibo di rumah, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Tolong selimuti aku, tolong selimuti aku, nan kecek Nabi Muhammad kapado Siti Khadijah. Ah, nan kecek Siti Khadijah, ibu bapak, ko dek a lah junjungan kini ko. Dek a lah junjungan kini ko. Patang kadinginan, lah ambo selimuti, lah ambo salimuian. Kiro e babaliak-baliak ka Gua Hira tu kadinginan lo baliak ko, sia nan manggaduah junjungan kini ko. Sia nan manggoda e kini ko. Setan, ubilih, apo ko namus? Namus ko namo lain daripado malaikat Jibril, ibu bapak. A nan kecek Siti Khadijah, ko iyo setan atau ibilih atau kini ko namus, cubo ambo angkek kini ko orok ambo ka ateh sampai batih. Diangkeknyo lah di Siti Khadijah ko, ibu bapak, oroknyo ko sampai ka batih, tibo di batih ilang kadinginan Nabi Muhammad ko. A nan kecek Khadijah, nak iyo tu ah, ko namus ko nan baulah, ko namus nan punyo karajo ko. Malaikat ko kan ndak amuah mancaliak aurat parampuan, Pak, ndak? Babeda kalau kito, Pak. Kalau kito, Pak, ndak, kalau mancaliak aurat parampuan tu, ai nan mandaguik awak deh. Apalagi agak lamo lo caliak saketek. Di siko ndak ado, saudara tu. Jadi kampuang Sinanaha tu tanyo, ha. Kadang ado lo urang ko tacaliak jo mancaliak samo deh. Kalau tacaliak tu berarti ndak sangajo tu doh. Kalau mancaliak tu lah tambuah awak namonyo tu. Kadang ado lo urang mancaliak aurat parampuan ko, caliaknyo caliak candu. Tantu dah awak caliak candu ko. Baulang-ulang surah tu mancaliak. Tu caliak candu namonyo tu. Ah, jadi ilanglah kedinginan Nabi Muhammad. Ah, nan kecek Siti Khadijah, "Ya junjungan, siap-siap engkau. Engkau menjadi orang besar sabanta lai. Engkau menjadi penutup segala nabi. Engkau menjadi imam segala rasul. Bersiap-siap engkau, wahai junjungan." Kiro e babaliak Nabi Muhammad, bisuak baliak ibu bapak tibo di Gua Hira, disuruahnyo lo urang ko baliak, "Iqra ya Muhammad." Disuruahnyo lo malaikat Jibril ko baliak, "Iqra ya Muhammad." Nyo sambuang lah di malaikat Jibril ko ibu bapak, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah Muhammad dengan nama Tuhanmu yang telah menjadikanmu atau yang telah menciptakanmu. Ah, nan kecek Nabi Muhammad, "Ambo kalau lai jo Tuhan, ambo mambaco." Eh, ndak? Di Nabi Muhammad, kalau lai bersamo Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Muhammad mambaco. Jadi, ko wahyu yang partamo turun ibu bapak, yaitunyo surah Al-Alaq. Ayat 1 sampai 19. Al-Quran ko tadi, ibu bapak, turun secara mutawatir, beransur-ansur. Al-Quran nan 30 juz ko, ibu bapak, turunnyo ndak langsuang ka 30 juz sanjo dah. secara beransur-ansur. Bara lamonyo Al-Quran ko diturunkan Allah Subhanahu wa Taala kepada malaikat Jibril dan disampaikan kepada Nabi Muhammad, labiah dan kurang 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Bara lamonyo Al-Quran ko diturunan? 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Bara jumlah surek nan ado di dalam Al-Quran? 114 surek atau kini ko jusnyo 30 juz. Ko dapek ne ibu bapak di bulan suci Ramadan ko bisa awak makatamkan Al-Quran ko nan ka 30 juz ko. Oh, awak ndak talok 30 juz doh, Tuanku, limo juz nyo. Ah, juz nan ibu baco, juz tomaik, juz melon, juz naga, masuak juz sirsak ciek, Tuanku. Ndak juz tu doh, go juz yang ado di dalam Al-Quran. Yo, Bapak-bapak, kan lai ado Al-Quran tu di rumah awak? Di ma awak latakan? Di ateh kapalo di ma tu? Di ma ibu latakan Al-Quran ko? Di ateh lamari awak, li barakali awak turunan dalam sahari samalam. Tu awak lah manjawek surang tu nyo lai. Kalau acok awak baco, tu acok turun eh. Kalau ndak awak baco-baco, tu ndak turun-turun eh dah. Bo kadang ado lo urang layuak turunan, Tuanku, bilo tu takalo mambarasiahan lamari. Kalau awak barasiahan lamari awak, Tuanku, tu kan ado debu nan ado malakik di Al-Quran tu, tu. Awak lap-lap beko, ah, tu alatan baliak. Dak takah tu caro manurunannyo doh. Caro manurunannyo adolah ambiak uduak, setelah ambiak uduak, tutuik aurat awak, baco nak Al-Quran ko rancak-rancak. Apalagi di bulan suci Ramadan ko, satu bandiang saribu di ibu bapak ko mah. Al-Quran ko ibu bapak, a kato Nabi Muhammad, apobilo lai namuah berpegang kini ko dengan duo pusako ambo, yang partamo Al-Quran, yang kaduo hadis, inyo tidak akan kasesat-sesatnyo di ateh dunia doh. Salamaik nyo nanti di ateh dunia, salamaik lo di kampuang akhirat nanti. Kan yo cito-cito awak ndak? Ibu bapak kini ko kalau ambo agiah awak pilihan, yang partamo salamaik di dunia, sansaro di akhirat. Yang kaduo sansaro di ateh dunia, salamaik di kampuang akhirat. Nan ma awak piliah? Salamaik di akhirat, bialah marasai di ateh dunia. Oh iyo eh. Dak baa marasai di ateh dunia dah. Bo, Pak, urang kayo ndak baa bana masuak ka dalam narako doh. Baa ko ndak baa bana doh kecek Tuanku, sababnyo lah pernah marasoan kayo iduik di ateh dunia. Kan iyo ndak? Nyo nan tabedo na kito ibu bapak, awak bansaik sato lo masuak ka dalam narako. Banyak nan ka kito tangguang, Pak, ndak? Bansaik iyo, narako iyo lo. Sabab kalau ambo caliak ibu bapak, dunia kini ko lah berbagai macam ragam. Bahkan jo nabi-nabi baru gai kini lah banyak nan lahia, Pak. Ado di Jawa tu banamo Nabi Ahmad Musaddiq, dapek wahyu di Bogor. Dak di Arab dapek wahyu doh, Pak, di Bogor. Ado lo ciek lai agamo baru Jasun, Jawa Sunda, diangkek manjadi nabi Tugimin. Lai namuah ibu bapak banabi ka Tugimin? Ndak. Cubolah basalawat saketek ka Tugimin tu. Ya Habibi ya Tugimin. Lai lah suah bunyi, eh. Masuak lai bulan suci Ramadan takah ko kini, Pak, a nan kecek bila, Allahumma sholli ala Sayyidina Tugimin. Allahumma sholli ala Sayyidina Tugimin. Allahumma sholli ala Sayyidina wa Nabina wa Habibina wa Syafi'ina Maulana Tugimin. A ujuang yo agiah lai. Tugimin Nabi, baa lo banabi ka Tugimin, ya. Tapi kadang ado lo urang basalawat di bulan suci Ramadan, ko bakatempang ajo bunyi deh. Allahumma sholli ala sayyidina, la, la. Allahumma sholli ala, Allah, pulang wak lai kecek. Pulang wak lai kecek. Yo rancak-rancak manjawek, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina wa nabina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu kadang urang, Allahumma sholli ala sayyidina wa nabina wa habibina wa syafi'ina maulana, pulang wak lai. Sumbayang indak ado pulang wak lai lo. Tu rancak-rancak. Rancak-rancak mambaco namo Nabi tu. Rancak-rancak basalawat ka Nabi. Sadangkan Tuhan jo malaikat lah basalawat ka Nabi, Bapak Ibu. Konon ko kito ndak. Ko kadang sumbarang tu nan ka disabuik tu. Ado lo ciek lai kini ko, ibu bapak, urang yang mangaku sabagai malaikat Jibril. Mangakunyo sabagai malaikat Jibril, ibu bapak, alhamdulillah lah kanai tangkok dek polisi patang. Jadi di zaman kini ko, ibu bapak, polisi ndak urang je nan nyo tangkok doh, jo malaikat-malaikat ditangkok eh. Bara lo kareh polisi kini tu, ibu bapak, ndak? Tapi hati-hati awak, mudah-mudahan ibu bapak jan terpengaruh andaknyo. Banyak macam ragam ibadah kini ko nan karajoan urang. Kalau di siko sumbayang tarawih bara, 11. Duo-duo ndak? Ayo, kalau di kampuang ambo sumbayang tarawih urang ko 23 pakai witir. Sumbayang tarawih 20 tambah witir tigo. Tapi 23 pakai witir tu, ko dapek nek kandak jamaah ko 7 minik putuih. Kok balabiah 7 minik putuih, buliah juo 7 minik sangah putuih. Ha, buliah dong. Kalau lai 7 minik sangah putuih nyo, nyo amuah sato jamaah ko. Tapi kalau sajam sangah nyo, nyo babaliak pulang liak. Tibo di tangah jalan, nak kecek eh, basobok dah awak dari ma, Bu? Awak lai nandak ka sato sumbayang tarawih tu, Ngku, ah. Tapi kini ko caliak imam tadi tu lah pernah awak maikuik juo eh. Masa sumbayang tarawih 23 rakaat jo witir nan ka diadang wah, 2 jam sangah. Kan tetele je tuangku tu nyo. Sabab awak siang ari lah latiah lo karajo di tuangku kah. Tu baa nan katuju dah mak ne, ko dapek ne tuangku 7 minik sangah putuih. 7 minik sangah putuih ko bara ko mak, iyo ko dapek ne nan 23 rakaat pakai witir tu kancang ne. Al-Fatihah sangok ne. Sangok Al-Fatihah bagati sangok. Ambo pernah disuruah urang ibu bapak manjadi imam ko sangok Al-Fatihah. Tu ambo sabuikan, kalau sangok pak tu manyuruah pak mati ambo tu je. Kalau ndak apak je lah kini ko manjadi imam, ambo mangikuik. Baa lo sangok Al-Fatihah tu nak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dalil ahad. Allahu Akbar. Ya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Binguang lo malaikat mancatek deh. Alun rukuak lo lah tagak. Alun tagak lo lah rukuak lo. Baru ka tacah pena malaikat, baru anyo lah tagak lo. Baru ka tacah pena anyo lah sujuik lo. Kadang-kadang nan ibo nak dinyo amak-amak nan lah baumua tu ah. Ado amak-amak duang-duang baumua 17 tabaliak tu ah. Nyo tunggu je imam di bawah lai kancang bana. Ane kecek anduang ko dalam ati, kuati ang je lah, kecek. Nyo ndak paralu lo kancang tu bana doh. Payah lo urang maikuikan deh. Tapi ado lo nan lambek tu, Pak, masa ciek Al-Fatihah 14 minik sangah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Magegek-gegek tu. Ar-Rahmanir Rahim. Nyo suaronyo lah murek kambiang mamembek, anyo kaya-kaya dia tu. Amin. Dek amak-amak ko tadi, dek pinggang lah sakik, lah takah-takah ko je amak-amak tu lah. Dek pinggang lah sakik tu lah takah-takah ko je lah. Ado nan takongkang lai urang, Bu. Di kampuang ambo tu pernah urang takongkang tatilantang, dek lamo bana imam eh. Tatilantang urang ko deh. Ado lo kini video viral ciek, Pak. Dek panjang bana imamnyo ko mambaco ayaik, anyo ambiak tarompa lai. Nyo kaja imam, nyo lapoh kuduak eh. Pas kuduak ko ka dilapohnyo dek urang, imam ko tahu lo nyo ado urang ka mambaik eh. Nyo langsung lo mailak lah. Ah, lain dak kanai imam kan. Adinyo sedang-sedang saja. Kadang babagai-bagai macam caro urang baibadah tu, ndak? Paniang lo malaikat mancatek deh. Urang pun maikuik awak binguang lo deh. Dah dulu urang tungku. Awak lai sato sumbayang ku. Tu baa. Nampak dek awak patang tunjuak urang mangarik-ngarik ku. Lai sah sumbayangnyo tungku. Tu ambo jawek, nan sumbayangnyo sah. Nan ndak sah tu sumbayang ibu. Baa kok ndak sah sumbayang awak, Ngku? Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak. Iko nampak dinyo tunjuak urang kan mangarik-ngarik sumbayang, Pak, mangarik-ngarik. Ado di siko nan mangarik-ngarik tu tunjuak, eh. Banyak dalam di siko tu, Pak. Oh, ko ya. Nah, takah ko kan ndak ado dah. Kalau takah ko manembak namonyo ko. Ditarangan saketek tantang pakaro tunjuak mangarik tu ndak? Imam yang muktabarah di ateh dunia tu ado ampek yang diakui Rasulullah. Imam ko diakuinyo dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi mazhab nan dipakai urang sampai kini ko imam nan barampek ko. Nan partamo yaitunyo Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan di Baghdad, Irak. Yang kaduo, Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, maningga 179 Hijriah, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Yang katigo, Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204 Hijriah, dikuburkan di Fustat, Kairah, Mesir. Yang kaampek, Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241 Hijriah, dikuburkan di Kufah, Irak. Ko imam yang muktabarah, yang diakui Rasulullah sampai kini ko, tata cara orang beribadah di seluruh dunia, ko nan nyo pacik di urang. Ya, Mak? Baa caro tahiyatul Syafi'i? Kalau caro tahiyatul Syafi'i, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika nabi rahmatullah, assalamu alaina wa ala ibadillah, ya sulit, asyhadu an la ilaha illallah. Tu Imam Syafi'i tu. Naiak tunjuak ka ateh, sunaik hukumnyo mancaliak saketek. Langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Bu, kadang dak lamo na caliak e doh, kadang pas mangkek tu lamo na caliak e takah awak. Jan lamo tu bana caliak e, caliak je saketek langsuang tatapan awak ka lapiak sumbayang. Tu nak turun-turun tu dah lepak. Kalau Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah, naiak tunjuak ka ateh turun baliak. Tu Imam Hanafi. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah, ibu bapak tu mangarik-ngarik tunjuak e tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika nabi rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Assalamu ala rasulullah. Allah, Allah, Allah. Tu Imam Hambali. Kalau Imam Maliki, mulai dari tahiyatul tu tunjuaknyo dak talok-talok di tagahan doh lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika nabi rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ado nan takah-takah ko, ado nan takah-takah ko. Kalau di ibu bapak yang takah-takah ma e, yang takah-takah ko, yang takah-takah ko, eh. Tu tergantung mazhab nan ibu pakai jo apak lai. Nyo nan ndak buliah awak mempercampur baurkan mazhab nan ampek ko. Kalau pacik ciek, pacik je ciek. Tagak ndak bapaliang nak itu doh, Pak. Duduak ndak bakisa nak itu doh. Ko tagak bapaliang, bapalianglah tampek tagak awak, tapi di tanah nan sabingkah. Buliah bakisa tampek duduak awak, bakisalah, tapi di lapiak nan sahalai. Tapi pasan ambo ka ibu-ibu, khusus kapado kaum ibu-ibu atau kaum amak-amak, nan ma nan ka mangarik-ngarik yo tunjuak awak tu, beko tibo di rumah, kan awak pakai tilakuang dak? Pakai mukena tu. Ka mangarik-ngarik beko tu. Mangarik-ngarik takah tu kan? Ha. Pasan ambo ciek, a pasan tuanku, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana takah ko kiceknyo lauak, kiceknyo mancik, beko nyo soto lakangan badapek tunjuak awak deh, dah batunjuak awak lai. Amuah ibu dah batunjuak lai. Ha, caliak-caliak kuciang deh. Kalau urang tagak muko ka beribadah itu, apa dia, kayak tu, tapi Iya, anunyo mah gayanyo mah. Oh, gaya. Itu dia kata, "At-tahiyatul mubarak." Ai. Ayo, anu tu. Anunyo tu mambiak. Iya. Anu yo mah mambiak angok. Dak nyo kan macam-macam, macam-macam caro eh. Tapi kalau ndak amuah awak baraja, kadang-kadang baibadah ko sumbarang jadi buek, eh, bang. Kadang caro, kalau sujuik tu ado lah ampek tu. Sujuik awak ampek lo caro eh. Sujuik urang, sujuik ayam, sujuik mak kengkeng alias anjing, yang kaampek sujuik baruak. Kalau sujuik ayam, baa tu tuangku, lai nyo sujuikan kapalonyo ko, lai kanai kaniangnyo ko, ka lapiak sumbayang, nan tangannyo ko nyo latak di pinggang. Tu sujuik ayam namonyo tu. Kalau sujuik mak kengkeng alias anjing, dak sekedar telapak tangan nyo sohan do, Pak. Dak sekedar telapak tangan nyo sohan do, Bu. Jo siku-siku nyo sohan. Tu sujuik mak kengkeng alias anjing namonyo tu. Kalau sujuik baruak, indak kaniangnyo ko nan nyo sohan do. Ubun-ubun e. Ubun-ubun nyo sohan, mato mancaliak ka lakang. Tu sujuik baruak namonyo tu. Ha? Nan batua. Nan ma biaso, eh? Ibu japak nan ma pakai? Kaniang. Kaniang ko wajib hukumnyo kanai ka lapiak sumbayang ibu bapak. Tapi ado bocaliak kaum ibu-ibu apobilo nyo sujuik, kan pakai tilakuang tu. Ah, nyo sohan ka tilakuang tu. Atau beko diangkeknyo baliak, sujuik awak batal atau tidak sah. Yo, Bu. Sujuik tu, Bu, wajib hukumnyo kanai kaniang wah. Tu makonyo kalau ka laki-laki kito, Pak, ah, takah wah kalau pakai peci. Dak buliah rambuik tu rano, Pak. Kok kadang ka rambuik tu, gaya-gaya namo tu. Ah, yo, gaya anu namo tu, daripado anu, awak bagilah rambuik, Pak. Ini sujuik anu rambuik tu. Ah, batal sujuik awak, tidak sah. Kalau iduang ko baru sunaik, Pak. Ado nan baiduang lai. Nan ma indak baiduang, yang je lah. Jadi, ni iduang ko sunaik hukumnyo kanai ka lapiak sumbayang. Tapi ado lo kaji baru kini, ibu bapak, tanda sujud yang benar tu harus itam, kaniang ko bantuak tompel duo. Iyo. Dosohan, eh. Dah, dah, iyo, iyo. Hitam-hitam, eh. Oh, banuan ya, bosohan ya. Atu tando sujud yang benar kecek edo. Alah ado ibu-ibu nan itam kaniang, eh. Ado dah. Ambo pengen lo maitaman ku. Yo, kalau ado lo ya ibu-ibu nan pengen maitaman, eh, ambo tunjuakan caronyo nan paliang capek. Kalau nan takah tadi, Bang, tu agak lamo itam tu. Tapi nan paliang capek, eh, mudah bana nyo, Bang. Bisuak tunggu ari paneh, kan angek ari tu. Pai ka tampek aspal. Ha, osohan ka aspal tu. Ka aspal sadang angek tu osohan, takah wan. Ah, tu lah sekedar itam je tu, tujuah kulik-kulik awak tangga deh tu. Lamo amak cubo isok tu. Tapi kadang dulu urang kini ko 3 hari sangah sumbayang baru, Bang. 3 hari sangah, lu cukuik 4 hari tu lah, eh. 3 hari sangah, lah itam kaniang, eh. Bu, urang lah 70 tahun sujuik kapado Allah, lu itam-itam kaniang tu lai. Ko kadang urang 3 hari sangah, baru lu cukuik 4 hari tu lai, lah itam deh kaniang, eh. Iyo. Itam kaniang, Bang. Nah, solat ni, limo waktu samalam, ya kan? Witir, ya kan? Iyo. Sunat, ya kan? Apa kan ni, apa? Tapi kau kopi, Pak. Cuma kau yang awak hebat, ya, Bang. Masalah agama. Maksudnya, betul, masalah. Jadi tu, kadang kaji-kaji nan takah tu, kalau dalam kajinyo ndak ado tando sujud yang benar tu harus itam kaniang, ndak ado dah. Nyo kalau tando sujud yang benar ko, cerah muko e ko. Ko itam nah, kulik e itam, itam manih. Takah sia tu tuangku, contoh takah ambo ko ah. Yo contoh je kan, ye ko. Sia lo lai kalau ndak awak nan ka mamuji diri awak. Nan ka mungkin lo apak jo ibu ka mamuji diri ambo ndak? Ah, tu contoh je nyo lah. Tu cek lai ibu bapak, mangko sumbayang tu ndak buliah ditinggaan awak, ko benteng awak di akhir zaman. Satu-satunyo adalah maramian surau, maramian musajik, usahakan solat yang lima waktu sahari samalam tu, tolong awak jago. Bara wakatu? Limo wakatu. Antaro rukun Islam nan limo tu, Bang, hanyo sumbayang nan nyo japuik di Nabi Muhammad ka Hadratil Qudusiah. Lah taruih Nabi ka hadrat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Dari 50 wakatu sumbayang ko dahulu ibu bapak manjadi limo wakatu sahari samalam. Nan kecek Nabi Musa kapado Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, tolong mintak kurang baliak ka Tuhan." Ambo mintak kurang ka Tuhan, Pak Musa, tapi ambo lah malu. Baa kok sampai malu? Iyo, kalau ambo mintak kurang, sadangkan mintak kurang, kurang limo, sakadar mintak kurang, kurang limo. Ko Kok abih je beko lai tu, ma oleh-oleh untuak umaik ambo nanti di anu lai, di dunia. Nah, kecek Tuhan, Pak Musa, sumbayang nan limo wakatu sahari samalam ko samo fadilahnyo jo mangarajoan sumbayang 50 wakatu sahari samalam. Dek mandanga takah itu, Pak, langsuang Nabi Musa manangih. Ah, nan kecek Nabi Musa kapado Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, iyo bauntuang umaik angkau. Andaikan kandak buliah pintak balaku, Muhammad, bialah ambo dipecat manjadi nabi. Dak usah ambo manjadi nabi dan rasul. Asali bisa ambo manjadi umaik angkau, takah ko bana mulia umaik angkau." Kadang urang kini, Pak, nyo lah manjadi umaik Nabi, nyo dicari-carinyo jalan kalua, baa nak ka manjadi umaik Nabi. Kalau Nabi Muhammad kan yang minta kurang sambilan, katonyo ndak. Satiok minta kurang, kurang limo. Dari 50 wakatu, satiok minta kurang, kurang limo. Satiok minta kurang, kurang limo. Sambilan kali minta kurang, berarti bara lai tingga tu? Limo. Kalau di urang kini, nyo cukuikan maminta 10 kali. Andak do je lai. Di pahalo nan paliang gadang di bulan suci Ramadan ko, ibu bapak, tolong kito kerjakan solat lima waktu sahari samalam ko. Bara rakaat sumbayang yang limo wakatu sahari samalam yang kito wajibkan ko, ibu-ibu, ibu-ibu, yang kito karajokan ko? 17 rakaat, iyo 17 rakaat. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar, ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib, tigo. Sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Ndak lado baa ko? Ndak ado doh. Oh, berarti ndak ado rencana nan ka batinggaan tu doh. 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan ndak baiduang lai ndak? Nan ndak baiduang yang je lah. Sumbayang isya bara rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak, baa gati, Pak, ka ateh je takah awak, aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak buek ka ateh-ka ateh. Ah, di mati namonyo tu. Jadi, kalau ingin ibu bapak nan ma nan panyasak-panyasak angok tu, tolong perbaiki sumbayang subuah awak. Ado lo ambo mangaji di Sinanaha tu, Pak, ah, ado pasalahnyo lo kaji ko. Tuangku, yo, Pak, ndak bana kaji tuangku doh, yo. Baa kok ndak bana kaji ambo, Pak? Kecek tuangku, patang siapa orang yang memperbanyak solat subuh, mako nafasnyo rancak turun naiak, eh. Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo karajoan, Tuangku. Start ambo dari jam 5 subuah, jam 10 pagi baru ka sudah ambo baru kecek. Tu ambo sabuik ka Pak ko tu, baa reaksi Pak? Jaleh ka ubek dapek dek ambo, Tuangku, panyakik nan tumbuah kecek. Tu ambo sabuik ka Pak ko, apak nan salah danga dak, Pak, je, Pak. Nan ambo sabuik ndak ado pabanyak doh, Pak, tapi perbaiki. Emangnyo a bedanyo perbaiki jo pabanyak, Tuangku? Kalau perbaiki, wakatunyo nan ka Apak paelok. Biasonyo Apak sumbayang subuah jam 10 pagi, bisuak buek jam 5 subuah lai, atau jam 5.30 subuah. Kalau pabanyak ko, Pak, iyo Apak mangarajokan sumbayang subuah duo rakaat, kini ko, kalau pabanyak tu, Pak, tambah ka 50 rakaat lai, manjadi 52 rakaat, eh. Tu pabanyak namonyo tu. Di kadang urang salah danga je mangaji, yo ndak? Asiang dah awak, asiang lo tibo di pangka talingo, eh. Yo, Bu? Tu mangkonyo ibu bapak jan sampai makuak-kuak awak mangaji ko, ah. Sabab awak lah rawan ko. Sabab kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ah, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Dari bantuak warna nan tibo. Eh, ndak? Iyo rencana bapak ibu awak ko ka mati ko? Iyo rencana awak ka mati? Apatuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado nampak di Tuangku tandoe pado kini malam, alah. Cubo sabuikan, dicaliak kulik lah banyak nan kanduak. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua, kok duduak lah suko maunjua-unjua. Lah mangongo pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah lun. Alah tu lah ampia-ampia tu mah. Ndak baa juo doh maunjua juo lah, ndak ambo doh, ambo berang doh. Panek mah tuangku, baa ndak panek eh, kaki lah lamo dipakai. Ado lo ambo mangaji patang tu di ibu bapak, panuah urang di musajik tu. Sampai malimpah urang ka lapau gai. Iyo, banyak urang kini ko di musajik tu, maunjua juo banyak nampak di ambo nyo. Tu ambo sabuikan, iyo ka mati awak, iyo. Lah banyak nan maunjua-unjua, langsuang nyo katuikan kaki eh. Dareh langsuang bunyi katuiknyo ibu bapak, takuik eh mati. Ibu bapak di siko ko ado nan takuik mati? Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah lo mati, kan iyo ndak? Sesuai dengan petatah petiti nan nyo sabuik duda ko ka ambo tadi, ya. Eh, ndak? Yaitunyo adolah, kato guru-guru kito, hari patang matahari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak kandu ka surau, tibo di surau dimujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimunan tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko ibu bapak ko nasi lah manjadi bubua ko mah, ndak bisa dikambalikan nasi ko manjadi nasi tu lai. Nasi nan manjadi bubua ko ndak bisa dikambalikan manjadi nasi. Lai namuah nasi nan manjadi bubua ko dikambalikan manjadi nasi baliak? Lai bisa, tapi gacai lai. Kan iyo ndak? Ah, tu mangkonyo kito persiapkan diri awak, jan sampai basobok lo dek awak tangih mayik nan barado di dalam kubua, di dalam surek Sajadah. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo kami, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan. Kok pakiak mayik nan ado dalam narako, lah tadanga pulo di ambo, Tuhan. Farji'na, mangko baliakkanlah kami ka ateh dunia baliak, Tuhan. Inna na'mal salihan, kami akan beramal. Inna muqinun, sasungguahnyo kami lah sabana-bana yakin mah, Tuhan. Yo, Mak. Kalau amuah lah Tuhan mambaliakan awak ka ateh dunia baliak, Pak, ni bantuak urang yo rati lai. Ndak. Sakurang-kurangnyo kaki lah ampek tu ah. Itulah paling indak tu. Badan lah babulu. Kalau lah ampek kaki kito, lah babulu badan awak, lai amuah awak datang ka musala An-Nur lai. Manga datang ka surau ko bajalan je kito di tapi labuah tu, ibu bapak, digadonyo di urang tu tarompa tu mah. Kan iyo ndak? Tu makonyo kato urang Arab, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian ndak ado baguno doh lai. Tu mangkonyo benteng yang terakhir tingga kini lai maramian surau, maramian rumah-rumah Allah, jan ramian kini ko tampek-tampek yang bermaksiat. Kan iyo ndak? Oh, kadang ado lo amak-amak lah 17 tabaliak umua, orgen tunggal, orgen tunggil ni ditonton lai. Kalau mangaji ko nyo takantuak tu. Tapi kalau orgen tunggal, orgen tunggil, lai namuah kini ko takantuak ditakah ko nyo batua nyo. Kalau ndak amuah nyo cukia bana mudah ko lai. Dah siko ndak doh dah. Sinanaha ko ah. Hah? Ndak, umpamo ndak lo doh, nah. Di sinan, ha. Lah. Ah, tu. Jadi katinggalan sumbayang dak? Ampek kalakuan dalam sumbayang, nah, Mak, jo Pak, tu, Mak, tu. Ampek kalakuan dalam sumbayang, tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan di dalam sumbayang. Kan iyo, Pak, dak? Tagak, rukuak, sujuik, duduak, ampek lo asal ka dari batang tubuah awak, api, angin, aia, tanah, api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran maknae, angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan maknae, aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhayyun, menghidupkan maknae, tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh maknae. Jadi kalau ado apak jo ibuk nan kini ko panyakik-panyakik kulik, kok ado nan panyakik di kada bagai, panyakik di panau bagai, ah, tolong baco Ya Hakim, Ya Hakim ko sabanyak 101 kali saja. Bara? 40 hakikaiknyo, wujud, ilmu, nur, syuhud, tagak kalakuan api, hakikaiknyo wujud, rukuak kalakuan angin, hakikaiknyo ilmu, sujuik kalakuan tanah, hakikaiknyo nur, duduak kalakuan aia. Ulang baliak. Tagak kalakuan api, hakikaiknyo wujud, rukuak kalakuan angin, hakikaiknyo ilmu, sujuik kalakuan aia, hakikaiknyo nur, duduak kalakuan tanah, hakikaiknyo syuhud. 40 di Allah Subhanahu wa Taala, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. 40 sahabat Nabi yang terkenal, ibu bapak, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. 40 sahabat di kito nan laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marza. 40 sahabat di kito yang perempuan, ibu-ibu, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok damam-damam tangguang awak, ampek lo ramuan eh, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Masuak lo paracetamol, cek, eh. Tu tawa nan ampek tu mah, tu Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin tu. Ubek nan paliang mujarab dek awak tu mah. Kalau ado mandangai-dangai badan awak, ambiak je lah ko. Insya Allah, minum aia, eh. Baruikan ka kapalo awak, insya Allah ilang nan mandangai tu dek tu. Nampak dak? Ah, tu makonyo sumbayang tu untuak carito maningga-ningga ndak ado doh. Bo kadang ado lo urang, "Tuangku, awak puaso je lah ciek, Tuangku, nan sumbayang ndak usah." Oh, ndak muah doh. Soman awak kini ko bakarajo konyo, tapi ndak digajinyo dek urang doh. Ah, soman takah tu kito baibadah tadi tu. Kan iyo ndak? Yo ko dapek sumbayang ko nomor satu sakali. Nomor duo adolah ibadah-ibadah yang lain. Yo, Mak? Sabab kalau lah tuo, kito mulai sumbayang, ibu bapak lah banyak yang sakik-sakik. Elok sumbayang samaso kini, sabalum buyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Iyo, Bu? Iyo, model tu taraso urang, Mak. Lah agak ngilu-ngilu dah. Kadang ado urang, "Tuangku, awak dah talok sumbayang tagak, Tuangku." Ah, bae duduak. Kok duduak, Tuangku, pinggua ko lo nan sakik-sakik lah, ya. Bae lalok, bae babariang. Kok babariang, Tuangku, rusuak lo nan padiah-padiah lai. Tangan jadi ngarik-ngarikan. Kok tangan, Tuangku, ndak lo muah mangarik lai. Ah, mato jadi kijok-kijokan. Kok mato, Tuangku, ndak lo muah mangijok lai. Ah, kito sumbayang lai, barati paja ko lah mati ko. Urang mati disuruah sumbayang. Awak manyumbayangan lai. Kan iyo ndak? Ha, tu. Ungku, awak dah dapek ayat pendek, Ungku. Manga ayat pendek, sadangkan Al-Fatihah aja kalengkong-pengkong dek awak, Tuangku. Ah, baco jo bismillah, cocok, wajib baraja. Sumbayang jan ditinggaan. Baa caronyo bismillah tu, Tuangku? Bara ayat Al-Fatihah, tujuah ayat dak? Baco bismillah malakik tujuah kali. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Dak lo rapek sabilang jimi dak baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sami Allah liman hamidah. Oh, ndak lo dapek doa dah baco bismillah, bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar. Oh, ndak lo dapek bismillah doh tuanku, ah, mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia ka ateh dunia sambuah, manga awak manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Urang nan ka lahia sambuah agamo Islam, masa iyo bismillah ndak dapek. Kan iyo ndak? Bukan, urang kan banyak alasan dek itu untuak carito maninggaan sumbayang, wah. Iyo, Bu? Jadi, ibu bapak, mudah-mudahan siek badan awak nek malakik Ramadan ko pai. Dah baa doh, Mak? Abih Ramadan ko bisuak, dah baa den suan-suan doh lai. Ya, Pak, nak? Iyolah, sudah Ramadan ko bisuak, kini wah, dah baa den suan-suan marantau doh lai. Marantau kama kecek tuanku ko, buliah marantau ka Balikpapan, buliah. Dak paralu nan ambo ditelepon dek tuanku, ambo marantau dek tuanku, ah. Dak ka basobok-sobok kito bantuak lai ko dek tuanku, dak paralu nan ambo telepon, mati je lah. Kan iyo ndak? Kok dapek nek jan dikotori jiwa awak atau diri awak setelah Ramadan ko. Baa caro kito beribadah di bulan suci Ramadan, pertahankan taruih malakik Ramadan basobok lo dek awak baliak. Kadang kematian tu murah sangaik nyo, ibu bapak. Gagal kito mati nan sakali ko, ibu bapak, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Gagal kito manjadi anggota dewan, Pak, 5 tahun lagi bisa diulang. Gagal kito manjadi bupati, bisa diulang baliak 5 tahun lai. Tapi kalau gagal caro mati nan sakali ko, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Tunggu sabanta lu, Kai, anak ambo nan paliang bunsu alun lapeh doh lai. Anak ambo alun baminantu doh lai. Ambo pun alun baminantu doh lai. Atau ambo nan kini wah, mamandang ambo ka malaikat. Malaikat, ambo alun nini doh lai. Anu kecek malaikat, tu urusannyo beda, anu kecek malaikat. Kok miniang, kok nak miniang. Malaikat mah ado tuanku, ka tuanku ka. Dibawa ang je malaikat kanyo. Kecek awak malaikat ko batuanku lo, rancak bana tu. Dak laku ge gelar lo kalau di malaikat tu. Bapangkek, bapangkek surang je lah. Ah, tu nan harus kito anu tu, ibu bapak. Kadang elok je ibu bapak kini ko nyo. Dapek je kaba bisuak pagi, basobok jo ambo di ano, di Masjid Raya Tiku tu, ah. Tuanku, iyo. Dak tuanku patang mangaji tu, di Musala An-Nur. Iyo. Dia dapek kaba tuanku. Sia tu, ibu nan basanda di dindiang tu lah dulu, kecek. Jan caliak lo ibu nan basanda di dindiang tu. Nyo basanda aja sarolah nyo. Oh, ndak patuik doh tuanku, ndak patuik. Baa ndak patuik, eh? Iyo, malam tadi bagalak-galak juo jo kami baru di surau. Baa ko pagi lah mati jo nyo tuanku, ndak patuik tu doh tuanku, ndak patuik. Kalau manuruik ibu bapak, patuik atau indak? Galaknyo kan malam ko nyo ndak? Mati eh bisuak pagi, patuik atau indak? Boleh-boleh saja katonyo tu. Nyo nan indak boleh-boleh saja tu, baa awak mati eh tadi pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak samo awak. Ah, tu yo ndak patuik tu doh tu. Ambo nan ndak lo talok dek ambo mangaji tu doh tuanku ka diagiah caramah. Kan iyo ndak? Ah, tu mangkonyo ibu bapak persiapkan diri awak. Sabab loncek nan partamo sawaktu Nabi Muhammad Isra dari Masjidil Haram, Mekah Al-Mukarramah manuju, yaitunyo manuju Madinah Al-Munawwarah. Loncek nan partamo tibo Nabi Muhammad di Taibah, Madinah Al-Munawwarah. "Anzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turun engkau Muhammad, sumbayang engkau dulu gak duo rakaat. Sumbayang Nabi Muhammad duo rakaat di sinan. Batanyo Nabi Muhammad ka malaikat Jibril, "Dima ambo namonyo ko Jibril?" "Iko nan Taibah, Madinah Al-Munawwarah, Muhammad. Di siko engkau bakubuan nanti." Jadi, a isinyo di siko ko tuanku, antaro iduik jo mati tu ibu bapak, sambuanyo. Antaro iduik jo mati tu ibu bapak, salangkah. Sasudah iduik ko namo lai. Sasudah iduik ko namo lai ibu bapak. Mati. Kalau lai namuah awak mangana ko, ha? Kama pun awak, di mana pun awak, dak kamuah kito babuek doso doh ibu bapak. Kalau ibu-ibu dak kamuah ka bagunjiang doh, kalau takana dek awak iko ko, ah. Sabab nan hobi bagunjiang tu kan kaum ibu-ibu bana. Kalau kami laki-laki ndak ado bagunjiang doh. Eh, bagunjiang. Bagunjiang ka ndak ado doh. Ah, nan hobi bagunjiang ko kaum ibu-ibu. Kadang kalau ndak dapek gunjiang tu sahari pegal-pegal badan eh. Ah, keceknyo pegal-pegal badan wak Tuanku, baa kok sampai pegal-pegal, iyo ndak dapek gunjiang tu doh Tuanku. Tu baa nan katuju dek Mak, iyo dapek gunjiang ko neh, eh. Kalau dapek gunjiang ko Tuanku, ko ateh parubek ko kecek. Ah, ko lah kacau nah urang ko mah. Kadang sambil pi bali pabukoan yo, Pak. Pi bali pabukoan, basobok jo kawan lamo, anak kecek. Kama kawan tadi ko? Ko awak nan ndak ka pai bali pabukoan nah. Samo jo awak lah, pai bali pabukoan. Tibo di tangah jalan bacarito, carito, carito, akhirnyo sampai ka minantu urang tibo lai. Dia dapek kaba kawan. Sia tu? Kaba minantu ibu sabalah tu kan ndak pulang doh lai ndak. Baa kok sampai ndak pulang minantu kan itulah. Kaba mintuo tu agak lain urang eh. Kalau dicaliak minantu tu santiang karajonyo, mancipiti kan santiangnyo. Tapi baa kok sabanta tu je tu. Ha, tu beko lah mulai ketek suaronyo tu. Ah, itulah. Ketek suaro tu. Ah, sudah ketek suaro, tibo azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak kecek ka kawan eh, alah tu dulu kawan, urang lah azan nah. Babuko dulu. Alah tu dulu carito ko deh, bisuak kito sambuang baliak kecek. Ah, barsambung gunjiang ko bisuak. Ah, ko lah. Ah. Bo, marpati batalua ijau jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Dek gara-gara muncuang awak nan cipeh, wah. Dek gara-gara muncuang awak kini ko nan jundeh, wah. Nan jundes, wah. Aku bisa urang batangka deh ko. Ibu jo apak, khusus kapado ibu-ibu, kok iyo banyak pitih awak, jan wak sering-sering merendahkan orang. Sabab di kampuang ambo tu, kalau urang kayo banyak pitih eh. Kalau urang bansaik saketek pitihnyo. Tu di kampuang ambo. Kalau siko? Oh, samonyo. Oh, samo. Berarti urang bansaik di kampuang ambo saketek pitih. Berarti kalau di siko urang kayo tu banyak pitih eh. Oh, iyo, ya, samo tu nyo. Urang bansaik saketek lah pitihnyo. Ah. Kok dapek neh, ibu bapak, jan wak rendahan urang. Eh, Bu, Bu, banyak tajadi takah, Bu. Kadang nyo bapitih saketek ongeh, ciek amehnyo tu nyo tu lah kalatiak-kalatiak bajalan mereka tu. Lanyah jalan urang, lanyah laman urang sabalah deh. Ciek ameh tadi tu. Ayo basisiang bana tangan tu tu. Apo lo nan ka dianu, apo lo nan ka dipanggaan awak ka urang. Urang lah dulu kayo pado awak tu mah. Yo, Bu, kok dapek manjadi urang kayo, awak urang kayo yang pemurah. Jan sampai ceke, cimpilik kariang, kajai balapik, taragak jugo lai ayam, tunggu ayam sakik lu. Ya ndak? Nan ndak capek karita bairik, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kana bini ampek bang nak lalok di musajik, bialah ciek bini awak lima ngawanan awak lalok taruih lah tu. Iko ampek, ah, ayo salamaik lah tu. Iko ampek bini pi lalok di surau taruih. Anak buah taruih. Ya, Mak? Tu ciek lai ko manjadi urang kayo awak, sadakah tu nan elok-elok. Oh, kadang ado nyo manjua pisang, pisang nan partamo nyo jua ka pasa Lubuak Basuang, ndak laku pisang ado. Nyo bawo pulang, tibo rumah nyo bawo ka pasa, di ma pasa, ka Pasa Tiku ado. Dibaonyo ka Pasa Tiku, ndak lo laku pisang ado. Nyo bawo pulang, tibo di rumah tu lah lambam-lambam pisang ko, Bang. A nan kecek ka anaknyo nan paliang bunsu, "Nak, antaan pisang ko ka musala An-Nur pi lah, agiahan ka ustad imam di situ. Tutuahlah di ustad pisang nan lambam-lambam ko." Ah, bagi ajo ustad pisang nan lambam-lambam. Lai dapek pahalo tu tuangku, lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu tuangku, lai, tapi agak lambek. Kan lai dapek masuak sarugo lambek dah. Transit ka narako lo. Tu nan elok-elok. Ko kadang nyo bagiah samba ka urang. Wah, paruik tacampak di den nah. Paruik dagiang ka ayam ah. Ndak paralu disabuik paruik tacampak, ndak paralu disabuik dagiang ka ayam, agiah se lah ka urang tu. Kok dapek samba nan awak agiahan ka urang tu, nan sadang mancaracah-caracah tu, ah. Nan sadang tabik paluah awak mamakan samba awak tu, nan tabik paluah tu pulo agiahan ka urang. Sampai lo urang tu nan tabik paluah mamakan samba awak tu, kok kadang samba lah babulu nan agiahan ka urang. Siko ndak ado doh. Siko ndak ado doh. Lah sajam 18 minik ambo mangaji ya. Pulang wak lai. Pulang wak lai. Lai talok di bapak ibu mangaji sampai jam 11.30. Lai talok dek awak manunggu sampai jam 1? Tunggulah, bapulang lai. Yo kan manunggunyo mah, manunggu. Ndak mangaji doh, manunggu. Tunggulah, yo, Bu. Lah. Ah, tu nan harus manjadi urang kayo pemurah awak. Kalau lai pamurah awak, ibu bapak, insya Allah dibalasnyo di Tuhan nanti di kampuang akhirat. Kalau lai pamurah awak, tapi jan cekeh-cekeh, sabab razaki tu kan Tuhan magiah dah. Kadang ado lo urang iduik di ateh dunia ko mancari kayo di ateh dunia. Apo lo nan ka bacito-cito kito manjadi urang kayo, ibu bapak? Urang kalau nan ka dikayoan Tuhan tu, ibu bapak, lah sudah cetaknyo di Tuhan tu. Ko urang nan ka kayo ko, ha. Ndak paralu karajo banyak-banyak nyo kayo ko. Ko ado urang lah saparo mati karajo, ha, iduiknyo takah tu ka takah tu je tu nyo tu. Ko urang ko, ha, nan ka manjadi anggota dewan ko, ha. Ko urang ko, ha, nan ka manjadi bupati nyo bisuak ko, ha. Ko urang ko manjadi gubernur bisuak ko, ha. Lah sudah cetakan awak tu di Tuhan surang-surang. Wak manapik je iduik di ateh dunia, wak lai. Nan pokok kini ko kito barusaha dan ikhtiar awak. Kan iyo ndak? Kalau pakaro karajo mambuek pitih urang banyak, bapak ibu, cubo caliak tukang angkek di pasa. Ado ibu nampak tukang angkek di pasa? Ma nan banyak karajo tukang angkek daripado urang punyo barang? Banyak karajo urang tukang angkek, ma nan paliang latiah karajo, eh? Latiah karajo urang tukang angkek, bang, dak? Iya. Eh? Mana tukang angkek juo ndak karajo, eh? Iyo. Kalau karajo nan mambuek kini ko pitih banyak, urang tukang angkek tu, ibu bapak, paluah bisuak bakaluan kini tu. Iyo. Paluah bisuak bakaluan kini. Ma nan paliang marasai karajo, eh? Marasai urang tukang angkek, ma nan paliang sambuah pitih, eh? Sambuah pitih urang punyo barang. Di situ bisa kito caliak contoh. Ciek lai, Bu, di dalam kitab Al-Hikam, Mutu Manikam Al-Hikam karangan Syekh Ahmad Athaillah As-Sakandari, beliau pernah mengatakan di situ tu, makam urang ko ado duo. Ndak makan deh, makam. Makam asbab ciek, makam tajrid ciek. Kalau makam asbab, basabab dulu mako manjadi, babiji mako nyo tumbuah. Kalau makam tajrid ko ibaraik ula cinto manih ko, Pak. Kalau ibaraik ulanyo ko ula nago ko. Kalau makam asbab ko, ibu bapak, ibu sawak dulu. Contoh kini ko Imam Maliki jo Imam Syafi'i. A nan kecek Imam Maliki kapado Syafi'i, "Syafi'i, iyo Buya, awak kalau ka razaki awak tu Syafi'i ndak paralu bana awak bausaho doh Syafi'i, tunggu je lah di rumah, tibo je razaki tu nyo." A nan kecek Imam Syafi'i, "Baa kok takah tu Buya?" "Iyo, kalau nan ka razaki awak tu Syafi'i, duduak je lah, tibo je tu nyo tu." A nan kecek Imam Syafi'i, "Kalau di ambo, ndak, Buya." "Baa indak, eh?" "Kalau di ambo, iyo bausaho dulu, Buya. Iyo razaki, razaki awak, tapi bausaho dulu mako ka dapek razaki ko." "Indak, Syafi'i. Kalau nan ka razaki awak tu tunggu je lah. Tibo je tu nyo." "Indak, Buya. Iyo bausaho dulu, Buya, mako ka dapek pitih ko, mako ka dapek barang ko, Buya." "Ayolah, kalau takah tu kecek Buya, awak pulang lu." Pulanglah Imam Syafi'i ko, Ibu. Bu! Ni nampak yo ribuk ambo lai, wah. Bara nampak dek awak duo ciek? Ah, ciek, kalau lah duo sudah awak lai. Lah. Tibo di tangah jalan, basobok di Imam Syafi'i ko urang sadang manyabik padi. Ditolongnyo di Imam Syafi'i ko urang nan manyabik padi. Masuak azan asar, dapek gaji Imam Syafi'i ko. Yo ndak? Nyo karajo urang mah, dapek gaji. Nyo bae ka pasa, tibo di pasa, nyo bali kini ko sagalo macam-macam buahan. Buah tomat, buah jeruk, buah apel, buah bir, buah semangka. Bahkan kini ko, sangat langkok lah buah-buahan nyo bali. Nyo bali garobak ciek untuak patakan ka dalam. Nyo baoklah garobak ko tadi, tibo di rumah Imam Maliki, nyo tokok pintu rumah Buya ko baliak, "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam, sia tu?" "Ambo mah, Buya, Syafi'i." "Apo juo lai, Syafi'i?" "Ado saketek ko, Buya, oleh-oleh." "Ah, bukaklah pintu." Bukak pintu, diagiahnyo di Imam Syafi'i ko buah-buahan. "Wah, namonyo ko Syafi'i?" "Ko buah-buahan, Buya. Ado buah apel, ado buah jeruk, ado buah semangka, gai Buya, ambiaklah dulu Buya, jo garobak-garobaknyo ambiak dulu Buya sakali." Iyo jo garobak-garobaknyo. "A kaba Syafi'i?" "Ambo mambaliakan kaji tadi mah, Buya, maulang kaji tadi." "Iyo. Kecek Buya tadi, kalau nan ka razaki awak tu tunggu je lah, tibo je tu nyo. Ambo, Buya, pulang ambo tadi, tibo di tangah jalan, ambo tolong urang karajo mah, Buya. Dapek dek ambo pitih. Mangko ambo balilah sagalo macam buah-buahan ko, Buya, ambo bali jo garobak-garobaknyo lansuang, ambo agiahan ka Buya. Nyo bae Imam Maliki ko galak. A nan Buya galakan, batua kato engkau tu, tu Syafi'i. Ambo sajak dari tadi duduak di siko nyo Syafi'i, tibo buah anggur bagai ko ha. Tibo buah apel bagai ko ha. Tibo buah jeruk bagai ko ha. Jo garobak-garobak dapek dek ambo sakali kini ko ha. Iyo batua engkau bausaho dulu, engkau bali ko, tapi ambo sajak dari tadi duduak je siko nyo. Tibo buah anggur gai, tibo buah apel, senyum baliau ko baduo. Ndak ado, ndak jadi pertikaian doh lai. Nyo cari persamaan, barati makam Imam Maliki ko lah tibo di makam tajrid ko. Kalau makam tajrid ko, Pak, ibaratnyo kalau guru-guru awak di pondok pesantren, nan lah tuo-tuo tu kan, nyo mangaji jo karajonyo tu nyo. Ndak ado ge nyo bakarajo ge tu, Pak, ka sawah gai, tapi pitihnyo ado taruih je. Satiok anaknyo mamintak pitih, dikambangnyo kitabnyo, ado lo pitihnyo di tampek kitab tu. Ako pitih, kadang bantuak ATM je kitab tu, Pak. Iyo ndak muah-muah abih lo pitih tu lah. Tu terjadi di buya-buya awak tu, guru-guru awak yang soleh. Tapi kalau ibu bapak jan cubo-cubo lah beko tibo rumah ndak. Tu beko tibo di rumah, ndak bausaho, Bu, awak di makam tajrid je lah. Ndak bausaho, Bu, ndak ka sawah, Bu, ndak bakarajo, Bu, awak tajrid je lah. Kuruih galang-galang di paruiknyo, Bu. Manampuang je awak kini ko, manampuang je tagak mandoa ka Tuhan tu, ndak bausaho doh. Cik cacak nan ka panuah di tangannyo. Liek amuah awak cik cacak panuah di tangan. Ah, bausaho dulu mako kito ka mandapatkan hasilnyo. Kan iyo model tu ndak? Itulah babeda makam urang tu, tu. Ndak sumbarang urang nan ka diagiahnyo tu makam tajrid tu lo. Kito masih barado di makam asbab, basabab dulu mako ka manjadi. Jadi, ibu bapak, titipkan razaki labiah di Tuhan, tolong agamo Allah wa. Kok ado pembangunan di surau, di masjid, atau di ma-dima, atau di tampek-tampek rumah tahfiz bagai, a nan patuik kito tolong, kito usahakan. Nan ma ndak bapitih baa tuanku, basadakah je banyak-banyak mambaco subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Yang kedua adalah memperbanyak membaca Al-Quran, kuah. Yo, Bu. Yang katigo, perbanyak berzikir. Untuak caro mambarasiahkan hati kito, Ibu Bapak, banyak-banyak mambaco kalimah la ilaha illallah. Rancak-rancak mambaco kalimah la ilaha illallah. Ko kadang ado lo urang, Ibu Bapak, kalimah la ilaha illallah ko mangguak je taruih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ado lo nan ka suok je ciek, kecek awak kok sakik lihia nan sabalah kida awak. Takah ko je ciek, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu ndak lamo sudah tu pindah lo kamari lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ado lo sanduaknyo kateh model bang tadi, bang. Illallah, la, la, illallah. Iyo. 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 Takah layang. Iyo. Iyo. Dia banyak macam, yo dak? Nan takah-takah ko, gai. Nyo nan kadang ado lo kalimah la ilaha illallah tu gunonyo di urang untuak main bocah mangko, guno. Nyo ratik tagak acok tasuo tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, beko nampak dinyo sadang, urang sadang manatiang cimangko tu, manatiang lamak-lamak diimbaunyo tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ado tasuo di ibu tu ndak? Kalau ado tasuo dek awak, sabuikan kapak tu, liak ado kapak bapak. Batu kecek, takah tu kecek kau, kecek kau awak dah. Iyo nampak sabuik tu ndak namo ayah pak tu doh, Pak, nah. Namo Tuhan nampak sabuik tu, mano salamaiklah dulu kalimah la ilaha illallah tu, nah. Kan iyo ndak? Tu kadang untuak main bocah mangko guno deh. Diimbaunyo nan lamak-lamak kaduonyo. Nyo sabananyo dalam atinyo tu, ambo kari kecek. Atau di muko ko lah, lamak-lamak dah, bia ado pupuah ha kecek. Nah. Di kalimah lalah tu ado nan digeliangan, ado nan diangguakan. La, af'al di Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah la, asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah ilaha, sifat di Allah, nyawo tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah illa, zat pado Allah, rahasio tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah Allah, mangko sampurnolah kalimah la ilaha illallah. Mulai dari pusek kito bawo ka ubun-ubun, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kito hantam di bawah susu kiri ko namonyo alaqatu sauda, sabuku darah mati, tampek sarang ibilih, tampek kursi setan duduak. Ko nan ka kito hantam dengan kalimah la ilaha illallah. Untuak mambersihkan ati ibu bapak, banyak-banyak mambaco kalimah la ilaha illallah ko. Sabab malaikat Jibril sawakatu mambadah dado Nabi, mulai dari cangkuak lihia sampai di pusek saketek, jo afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah tu, ibu bapak, mangko tangga karongkongan Nabi deh. Baa ko sampai tajam kalimah la ilaha illallah di malaikat Jibril tu, Angku? Sabab malaikat Jibril tu hatinyo barasiah. Kalau di awak nan kalimah la ilaha illallah tu kan ndak untuak itu guno di awak doh, untuak pamilin talingo anak awak. La ilaha illallah, kama pai talingo yuang. Tangka tak talingo dipacik ko, ha? Kama pai talingo kecek ka anak ko, ha? Kok nyo tajam kalimah la ilaha illallah tu, tangga talingo anak awak beko. Ndak batalingo anak awak beko lai. Kan iyo, Bu, ndak? Ha, tu kalimah la ilaha illallah kito mantap mande dalam diri awak. Pentingnyo kito mambersihkan ati. Sabab di dalam tubuah manusia ko ado sigumpal dagiang, apo sigumpal dagiang ko apobilo rancak, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku ikuik lo rancak. Apobilo sigumpal dagiang ko buruak atau busuak, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku ikuik lo busuak, atau ikuik lo ndak barasiah. Ala wa hiya qalbu, ketahuilah dianya itu adalah Tu makonyo anak awak pi sikola, anak kecek awak ka anak awak, "Hati-hati yo, Nak," kecek awak. Kan iyo ndak? Pai anak awak pi marantau, "Hati-hati di rantau urang yo, Nak," kecek awak. Kan iyo ndak? Antah ko ado ibu-ibu di siko ko, anak awak pi sikola, "Iduang-iduang yo, Nak, mato-mato yo, Nak, talingo-talingo yo, Nak." Kan ndak ado urang ndak? Hati. Santiang nah kini ibadah ibu, kalau hati kito ndak salamaik, hati kito ndak barasiah, indak juo dah. Ndak juo dah. Ambo pernah nampak hati urang ko ndak salamaik, ibu bapak, nampak dari raut wajahnyo tu. Kadang awak raut wajahnyo tu, kadang mambunguik je bantuak eh. Tapi kalau ambo caliak ibu-ibu ko, ha, bo nan barasiah-barasiah hati je banyak ko. Kok ado nan ciek-ciek. Yo ciek-ciek mukasuiknyo tu ciek-ciek nan barasiah. Salabiahnyo barasiah bana. Kan iyo ndak? Ah, tu. Ndak baa doh, Bu. Hati tu tolong kito bersihkan. Usahakan cek lai jan suko malawan kapado ayah anak awak atau ka suami awak. Kadang-kadang kan kaum padusi ko kan suko bana malawan ka laki-laki dah. Taketek saketek uda nan agiah pitih, ah, tu lah mambunguik bantuak e tu. Bara uda agiah namonyo ko dah, kecek e. Dah agiah uda pitih taketek saketek, bara uda agiah awak namonyo ko. Sabab dibali sagalo maha uda kini, iko dibali, ini dibali, itu dibali lah. Kalau nak uda agiah ka pasa, kecek e. Ado sudah nyo uda nyo ka pasa. Yo, bara pun razaki nan dapek di uda awak, tolong minta tarimo kasih. Tarimo kasih banyak, Da. Alhamdulillah, ni siek-siek jo badan uda. Dah ado, kini tunggu. Dah ado tu, dah ado, dah ado. Dah ado, dah ado, ya. Bahas skincare awak ko dah je. Ah, ah. Jadi kalau ibu bapak, kok dapek andai awak banyak-banyak awak bersyukur, ya. Minta tarimo kasih lah ka uda awak tu. Jan maupek-upek. Kalau maupek-upek awak, biar urang tuan ka makai awak. Ibu-ibu kali basalam ka uda awak, kali cium tangan, eh. Eh, bana tu lai je. Oh, nah. Nah. Ibu-ibu lai sayang ka anak awak? Lai sayang ka uda awak? Andaikan uda awak nanti maninggal dunia, lai amuah awak mangananyo dalam kubua? Ah, indak kecek itu. Tapi lai. Hah? Jam 2 pulang lai. Pulang lai. Lah, kito tutuik kaji awak lai deh. Ah, lanjang lah 1,5 jam mangaji ya. Kalau ditaruihan, ambo jauah lo. Tapi kini ko kito ambiak kesimpulan kaji kito pado kini malam, benteng orang yang beriman di akhir zaman tu ado tigo. Yang partamo, ramian surau, ramian kini ko musala, rajin-rajin awak kini ko mangarjakan ibadah solat, baiak secara yang wajib maupun yang sunat. Yang kaduo, perbanyak membaca Al-Quran. Ubek daripado sagalo panyakik ibu bapak. Ingin kuburan awak kini ko ramai, perbanyak membaca Al-Quran. Yang katigo, perbanyak membaca zikir. Setelah tu, kesimpulan ciek lai, ambo tambah kaji kito saketek lai tentang pesan alam kubur. Alam kubur ado, yaitunyo pesannyo tujuah. Kalau likok karajoan nan tujuah ko, insya Allah aman kito dalam kubur. Yang partamo, saya ini tempat yang sempit, maka lapangkanlah saya dengan menjalin tali silaturahmi. Kito tolong, yaitunyo jago tali silaturahmi awak, terutamo sakali antaro kito baradiak kakak, ndak buliah ndak bakasapoan. Lah, yang kaduo, saya ini tempat yang gelap, maka sinarilah saya dengan melaksanakan solat tahajud. Pabanyak sumbayang tahajud, mangko kuburan awak nanti tarang. Bilo nan rancak sumbayang tahajud tu, Tuanku? Setelah awak sahur, karajokan sumbayang tahajud agak duo rakaat. Setelah tu, pesan dalam kubur ciek lai, saya ini tempat yang sepi, maka ramaikanlah saya dengan memperbanyak membaca Al-Quran. Ya, Bu? Yang kaampek, saya ini tempat yang sempit akan menyempitkanmu, akan menyakitimu, akan menghancurkan tulang belulangmu, mako paliarolah tubuhmu tersebut dengan memperbanyak atau kini ko manjago sumbayang yang wajib. Lah, setelah itu pesan dalam kubur, saya ini tempat cairan yang akan menyakitimu, mako racunlah cairan tersebut dengan memperbanyak puasa sunnah. Setelah itu pesan dalam kubur, saya ini tempat binatang yang menjijikkan, akan menghancurkan tulang belulangmu, mako racunlah binatang tersebut dengan memperbanyak sadakah. Yang terakhir, saya ini tempat yang Mungkar Nangkir yang akan bertanya, maka persiapkanlah pertanyaan tersebut dengan memperbanyak kalimat la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naikkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah nan di ambo nan batanam ibu bapak. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko ibu bapak pado kini malam, tolong bawa pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek. Baa caro manyampakan nan buruak tu, Tuanku? Ambo tunjuakan caro manyampakan e, tibo di rumah kalian lubang. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Sudah tu basobok lo jo ambo baliak, Tuanku. Lah ambo campakan nan buruak, tapi masih ado juo nan buruak baru, Tuanku. Baa caro manyampakan e? Ambo tunjuakan caro manyampakan e ciek lai. Pai pulang baliak tibo di rumah, di ma lubang nan awak gali tadi, pagadang saketek lai. Kalau lah gadang lubang ko, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah, ilang sadolah ni tu, Bapak Ibu. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri, ambo salaku hamba yang dhaif. Mohon doanyo ibu bapak, salamaik lo ambo baliak ka tampek kediaman ambo, yaitunyo ka Padang Panjang. Mudah-mudahan berkah pertemuan kito pado kini malam, takah iko Allah perkumpulan kito di ateh dunia, basamo-samo lo kito nanti di surga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Nasrun minallahi wa fazlun qarib wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.